Mae pob un o 11 prentis ITV Cymru wedi cael swydd lawn amser yn y diwydiannau creadigol ers iddynt lansio'u rhaglen brentisiaethau yn 2015. Ar hyn o bryd, mae 7 prentis yn gweithio y brentisiaeth yn y cyfryngau creadigol a digidol, gyda chefnogaeth Sgil Cymru. Close to 90% of the apprentices have been from disabled, black, Asian and minority ethnic or socially disadvantaged groups, which ITV's head of news and programmes, Phil Henfrey, says has enriched the workforce and driven innovation. Good afternoon, I'm Andrew Jones, the head